Bang, Bang, ajak apa kita jalan-jalan, Bang? Bosan ini di rumah mulu. Waktu ono abang bilang alasan kagak beli duit. Sekarang alasan corona. Besok apa lagi, Bang? Alasan mulu kalau kita nggak jalan-jalan. Agak mana diturutin. Udah nikah sekarang agak mana jalan-jalan. Bosen, Bang, di rumah mulu. Dapur, sumur, kasur, itu mulu. Ajak aku, Bang, kita jalan-jalan. Kita pengen tuh kayak orang-orang. Tuh itu tuh, Bang, yang ada patung kepala singa, yang ada keluar air muncratnya tuh. Itu, Bang, kayak orang-orang resep banget liatnya. Ya, situ ya. Janji lu ya. Tak kalau udah gak ada corona tapi ya. Bener ya. Awas lu bohong. Lu kan bohong mulu orangnya. Gua demen banget kalau lu bohong. Ya, bener ya. Awas lu bohong. Senakin lagi lu, lu bohong.